ya Bushini, Isa Atola, rono quand même ye Even, vavo hakika rono wa Bushi weli ndo wabaki, c'est parti, ebaki na uvande wahe le shama la FC Djodo walio na dangadzo unyuma wa steza wa Sinzuka Kurzawa. Kurzawa nginyo, adisi, ah, voilà, Pweke a dégagé la balle. Isukumilwa ntswa na Tina. Tina adisi usoni, tompara vasani, kwata kasimona, kashinda atezesewa namna kadze, adze ateze. Be Tina, kwata, Tina, ti, hareme, ama mokoli. Goli wa le shama la Raoul. Nawal, Thierry, Tina. Touche, urengwa na nambari 9 wahe le shama, hareme nshenga, hareme nshenga le bagugu wa 9, Badzia ngia, pa, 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 l'international, Badzia, a failli frapper, fait transversal, poteau 1, poteau 2, poteau 3, la, la, la. Watukufu wa Komoro, wana Silambili, Warabu na Mafrika, waninya wandzani, mushahiduna alkaram, poteau 1, poteau 2, poteau 3, attention, Badzia, Badzia, kaka lazima na angia, na angia mana inti. Mana waye mtru afanya na accident vozi ya moto. Be aronga amba lazima angia na ulia marendeni karina ndrongo. Encho shuba. Nawal. Tina. Nawal. Ipula usoni kwata leo. Mwambe namba Ikbar na Pweke. Washindi wa dhwamini. Karsuona zi agogo zi 15 minutes za mwando. Mushahiduna alkaram, ne rakawaona watukufu wa Komoro. Wana Silambili rasa, les enfants de Dhamir, Ibn Ali, Ibn Muhammad, wa ala kulli hal, kawavinwa, utaalamu waendra usoni, vina he hakika, i préparation ya doyen, uvande wa coach, Mshinda, karsiona rasa i mécanisme, namna alwapanga physiquement, wa fete be technique, il est Thierry, toujours il est timide, Raoul. Aitsongoa nambari 15 wa lishama la FC Djo kashinda dhwamini, franchement, rasa, irisona wantru wa atwahiuda dominer Komoro zine les enfants, waheya, uvande, waheya kika Papa Saidal Junior, wa dominer, tula mwendo, ako, akoko fil kurra, akoko, akoko wahid, ithnain, thalatha, arba, ama halati. Halati, voilà déplacement, baina ya Kwata na Agogo, ivale wakati kama Kwata, Agogo ana mpira kele bwana décalé, be ana mpara sur place, Kwata reme, ajerebu ta, de jerebu, harumwa metra takdiran 31, Kwata capitaine, ama Lepanga, attention Lepanga, o goli, miongoni mwa magoli. Ye offre, miongoni mwa offre za président, Dhwamirdini ibn Ali ibn Muhammad, akotsaha, ama Lepanga, rongo ma, unwa migatewa. Ima topara basa watukufu mushahiduna alkaram, deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps wa Komoro. Deuxième mi-temps, Thierry. Thierry. Areme nshinga ya zungu. Thierry na Van Dijk. Ama, hakika halati tirage du maillot, Van Dijk a tiré, ana vure, i maillot yo oka automatique carton. Zubera Selo, zuntu zonguzo. Mushahiduna alkaram watukufu wa Komoro wana Silamili, Warabu na Mafrika, wanenya wandzani, Allah, Allah, topara basani, coup franc sublime, ya ufanyikile ka mushahiduna alkaram, harumwa uvande wa Komoro sin, match ingia harumwa uva, wa hakika, Comores Magazine, mes amis, septième édition. Tina. Tina. Ti. Harumwa metra takdiran hafalikile ka. Tina aurumu. Wende difai. Ole, kika Van Dijk, Van Dijk, unu ancien wa Olympique de Hombo, ancien wa sélection d'Anjouan, arengi sabiki watukufu wa Komoro. Fatina mazungu. Watukufu wa Komoro wana Silamili, corner ya faida lishama la FC Djo iremwa poteau, itola toujours na Van Dijk, Farouk, Ekao de asabiki, yaani isuja ishe isuja. Atia hakika kala kamshumari ya ubashilia ya idéfense ya lishama la upande wa hakika Komorozini. Yentso montsi, Thierry, Thierry toujours waye, asenda ivimisa na mindru wahe. Mana rasa kasubutu ajitowa madza wakati mwingi. Malagasiwani wao ja wa idji réserve. Ile aparisana para offre yangina. Vavo wakati mwingi kwa ujitowa fidia wa utie mindru, to para vasanu wa Komoro, ili venusho kao nyangu za ntsavu zangia ndziani. Komorozini 1, le shama la FC Djo deuxième mi-temps, 0, ewani wa baina, uremwa na nambari 15, tulwa yamini wa shimal, ama ule hakika le panga alawa, amtambisha hakika gogo, iregezwa tsena mara ngina, umtukufu namna ikao ze ntsavu zendeleao, les enfants de Dhamiri Ibn Ali, Ibn Muhammad, vi, na hala akana ivision akaona, mana club ya FC Djo, kavaka tabu nyingi, wakotsaha tu ili washinde wa renforcer tu do hari, be renforcement hari, wana okaisi positif, mana kika Komorozini, kolo wasana para na première division, be washindi kama watia peteku, kawasishinda, yani le razini, ya la mise en place, kai, attention, l'international, l'international Badia, l'international Badia, ama irengwa na ule akuza. Tieti, Agogo. Agogo fi shimal. Mushbokolia Agogo. Waidi filana Agogo. Agogo abaliliwa. Agogo ala liyamin. Mushbokolia Agogo. Agogo aende. Ambao Tina. Tina kashina idhwaminisha wa Komoro. Ima utola ipula. Ipula idégagwa, erreur défensive. Abadia, pa, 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 hors-jeu. Hors-jeu, c'est pas possible. Vraiment, va déchet, ya déchet, va déchet. Ani karaelewa pourquoi mshinda amtowa Ivan. Franchement, amtowa Ivan, akana i rôle la pioche. Ama vraiment, sona, techniquement, va problème uvande wa lishama la FC Djo, défense ya lishama la FC Djo, voilà, i erreur défensive ile hijiri, ile kata krima, akavola ala kulli hal le numéro 15, kashina répondre, kasifi wala nyama. Ima mushahiduna alkiram, iplona loka, irumar ba surface de réparation, Agogo azunguha, vraiment, danga tolina bavir, kila mtu, yani, Abtoyo amaisi, amaisi amba lerazini, zindrongo sa zimngilie, elewa, arongwa mana mngie, mwareke catenaccio, ino ngona marquage, mana kika watsaonza ni sewizani. Mushahidina alkiram, Comores Magazine, 7e édition, mes amis. Ima, idisa, ipula. Nzonzi. Pula, Thierry, Tina. Uhari ya lishama la FC Djo. Par rapport na doyen Mshinda, akamidza les deux sentinelles. Baina Paul Pogba na Ivan. Be wakati aja mtowa, wakati waka mwanisoni, c'est vrai, watili wankese, be wakona trongo watsaifanya, be vya lerazini, Paul wa lerazini, astembe ya ivo, atsahe ya shuke, na ine ancien club yahe, il est paré à djiracheter, na wavo kafusikiri, vavo wavarua rideau, premier rideau ya lishama la FC Djo, isi, ina, kika isibege kabisa, kaisi positif, mana yo devo hanu ikoma, Tina aja tuwa hafiliha, mana de wilio mana loka, wahe. Nawal nana loka, sona vwa déchet nyingi. Thierry. Numéro 15 a failli centrer la balle. Agogo aende. Urengwa ha dharuba, dharuba. Na ule Lipanga a dégagé la balle. Laka de Comores, nyangwa tel bila ati réserve we ututia, aregia dzaya baki umono tsina anda midzi mashara. Mana Laka, c'est un joueur phénoménal. Waye jofanya le but sensationnel. Mana budget mala kanti kamwe, to paravasani Djo, FC Djo, les enfants de Dhamir Ibn Ali, Ibn Muhammad, wala kulli hal, 0, Comores watukufu 1, nyangu première mi-temps wa Comores. Ala FC Djo. Idhan, tunairengwa na Raoul. Raoul fil kura. Raoul ya muru. Raoul ya Komorozini. Aurumu kabisa. Wende goal. Ah, César anenge. César. Le tar, vraiment, il est rigoureux. Le tar, il est permanent aujourd'hui. Le tar, c'est un boli ya kweli kweli. Mkesi maya, attention, gogo. Pa, pa, pa. Gogo, kaifa ya Gogo? Limadha ya Gogo? Il est deuxième raté, occasion ratée. Les enfants de Dhamir ibn Ali ibn Muhammad. Yaani, imma, attention, risona lipvendzi la Komoro zilandisa ushuka. Entsi yo ontsi. Dégagement na Kurzawa. Allez, allez, Terry, ancien wa Étoile du Centre. Techniquement, il est bon quand même. Harumwa côté rapide, voilà, ende atona vane, uvura dharuba na Paul Pogba, ama Nawal, ancien wa Choc Shirazien. Kurzawa, Lawal, ateze hadaha kabisa, aregeza. Mushahiduna alkaram, watukufu wa Komoro, wana Silambili, Warabu na Mafrika, wananya wandzani, irumwa harumwa ila kuri ya lishama la Komorozine, ke yatowa mavuna touche. Bakia la vili ni derono vasa les enfants de Dhamir ibn Ali ibn Muhammad Ala Djuma Kao, mana hakika 0 uvande wa lishama la Komorozine 1, deuxième mi-temps, Comores Magazine, 7e édition, mes amis. Voilà. Watukufu wa Komoro ya Silambili, Warabu na Mafrika, score Komorozine 1, Djuma Kao 0, idiswa ihukutulo tsena corner. Watukufu wananya wandzani, mushahiduna alkaram, match ingia harumwa match ya wandzani, match amical, naam. Isingia harumwa tournoi ya Comores Magazine wa. Be inikesi harumwa compétition ya championnat yale mwezi 5 ta mwezi 6, 16, mwezi 5 championnat cha D2 tsandisa, mwezi 16, le 16 octobre. Iritsodunga championnat ya daraja ya première division Comores. Watukufu, wananya wandzani, ibaki Komorozine 1, deuxième mi-temps. Komorozine 1, deuxième mi-temps, bila tuwana la CA des Comores. Ama, wavo lazima tutsardise masuala. Eba vani recrutement ya valeur ya 20 millions uvande wa lishama la FC Djo ya GG Faida. Attention, urumwa, urumwa, urumwa le petit Razak. Le petit Razak, il est là, le numéro 9. Où est le numéro 9 ? Voilà, l'international Badzia. Avala stembe afanya majaribu ya mwando areme i poteau, rasa kashinda, wajarunga marquage na i défense, kwata, kwata. Agogo, ago, agogo, kwata, agogo, leo kwata. Toujours amotezane Komorozine, tsiela bu atilia Komorozine. Mana isimeza marama Coupe de Comores. Ajaribu no kashinda. Attention Badzia. Zal, Zal, Zal fi marma. Abadzia avandisa. Avandisa. Wala kulli hal, score Komorozine 1, Nawal, FC Djo 0. Tina. Numéro 15. Thierry. Thierry fil kura. Thierry. Kwata leo, franchement, afiliha. Le cas. Voilà le petit, le meilleur joueur aux Comores, Ako. Itezwa dharuba, erreur, Kurzawa. Kurzawa, César. Watukufu wa Komoro. Akoko, mushahiduna alkiram, ipula usoni. Hadharuba, dharuba, ama irengwa mihononi mwa Lupanga, wenye zile tichembe, utila usoni ha namna njema. Raoul, Raoul fil kura, mushibokole harumwa ili demi-diana 9, toreme nchenga ya zungu, ambao attention Van Dijk, Van Dijk a centré, halati. Paul Pogba afanya halati usoni mwa mwana Van Dijk. Watukufu wa Komoro, Komorozine 1, FC Djo wa Komoro 0. C'est bon, yangu inde kiro. 10. 10. Njoo. Watukufu wa Komoro, rimwambiana wanyu mdungao Sima Sport amba leo karemwa na ikhtilafu ya technique. Ide mana ata mwaraona derangia deuxième mi-temps. Vavo msijua amba zombo za mnaswara, zo kazilawa na ikhtilafu yo. Vavo ita ileo zo hoda rizirumia vani hoda archaïque. Comme d'habitude, mawasikana zo hoda za turka mariona. Vavo vantru watsaha amba izumu ishe kaisikiri. Vavo mtsoswamihi be zini force jihudi, ne shinde rumshi vidzeno ala kulli hal. Vavo narikale na radhi, be de halo mata mtrumshe para suko mana azidisha iroti munyo. Tumwamba mtrumshe wangu ifete leo. Ala kulli hal, attention, le doyen Papa Seidal Junior Lothar, mashallah, parmi ya majoueur yanyesa yavenza, yeno na roho ya uvenza mpira. Lothar a touché presque 60 ballons, 60 ballons, azia hémorragie ndzito ya koshuka harumwa alchama la uvande wahe Komorozini, ama asilawa, ule Papa Seidal Junior, ala kulli hal, imma watukufu wa Komoro, le numéro 20, arenge place ya numéro 8, ama ibrassard ivola, buteur wa dangadzo leo la CA de Comores. Mushahiduna alkiram, watukufu wa Komoro, wanasilamini, Warabu na Mafrika, wananya wandzani, ama namgadzo na mlendeleao. Raharimwa omva wa deuxième mi-temps, ile Comores Magazine iremwa mpira urumwa Abdurrazak fil kurwa, ureme mengoni mwa he Kurzawa, corner. Watukufu mushahiduna alkiram, dangadzo libaki barabara baina les deux formations, lini lisingia beshelea, ini si de championnat, ini Comores Magazine, ama waja bahatishana wanya wale, ani les retrouvailles, l'heure de la revanche a sonné. Mana Komorozini watsa wadive, mana ekipu ni watia taabuni, iwatongesa wali, iwatongesa karama za hula, ama attention, remo! Chayorje! Ama hakimu adisi bendera hors-jeu. 22. Achai avolwa takrima rotso. Mana kasike malaba ile ya kikatila katia ya kukalibila vili. Ama ala kulli hali karsona rasa wana wa dhamir par rapport na 20 millions ya recrutement. Madza mbushwa ana tula tula Ivan aja tola kamna subianda. Ana maya ukamba mbusha vaidzo avion. Avion ya 650 000 malagasy. Ima valeur ya uja Comores, 2 750 000 Comoriens. A valeur ya ukamba premier match, changement kamwe. Ah là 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 là, choix, kasome choix ini. Wanu wantru wako shika kana lunette wa, na fete ala kulli hal. Be ramungalia tsitu, voilà, Tina, Thierry, wa terrain, be toujours agogo, asouffre, na kulindili amba waje, wajoke, wanyese, wangedze lipwenzi la shama la FC Jo, urema kamwe, tumamama lepanga, lepanga, goal! Lepanga asiki umpira, aulishi, ya Allah, ya Allah, score, un partout, mes amis. Et c'est pas possible devant les enfants de Dhamir ibn Ali ibn Muhammad. Le Tina, Tina utulivu wa mlishi, ausika mlishi mwashite kwamba mwapanza wa seconde. Aivenya ngweni, un partout à Comores. Voilà, tout est possible ce soir. Tout est possible ce soir. Hop là, voilà, voilà, Stongo Sobuza, Stongo Sobuza, ala kulli hal, mana FC Jo, wakare makunyaka. Mushahiduna alkiram, FC Jo, Tina, ahanti makazini, le gol la mwando lahe, premier but la FC Jo. E Tina, ancien wa lishama la uvande wa Fomboni. Le numéro 47. E wani wa baina. Thierry Van Dijk. Van Dijk. Ama ibashiliwa usujaishwa kabisa na namba 15 wa FC Jo. Score un partout, mes amis. Mushahiduna alkiram, Van Dijk Farouk, ancien wa Olympique. Watukufu wa Komoro ya sila mbili, Warabuni na Mafrika, remise. Van Dijk. Amba le petit Abdourazak. Abdourazak amba, attention, la CA des Comores a frappé la balle. Yuha, watukufu wa Komoro wana sila mbili. Warabu na Mafrika, wananya wandzani. Allah, Allah. Un partout. FC Djo 1. Ni deuxième mi-temps na tia lahe. Ama leo la bila takrima, mana gola siki. Sijua mpara, labda wanaisa wamgia matsoni. Wa kulli hali, undzani sauzi. Score un partout baina les deux formations, mes amis. Yani makuku maili tsena majindzi sawa. Première division ewa. Ama l'accélération ya Kurzawa. Hors-jeu. Hors-jeu, watukufu wa Komori. Allah, Allah. Ine deuxième mi-temps wa Komori. Ine deuxième mi-temps, naam. Baina FC Djo, première division, ha mara ya mwando depuis l'histoire. Msijua FC Djo ini club yaka troisième division, ija deuxième division, ija heya première division pour la première fois l'histoire. Basi zini zilaula havi, senda havi, zilaula na mtru ika mana de imani yahe na nguvu za mwili zahe na jitihadi yahe. Manu huwa, c'est qui là, ces grandes personnes? C'est Dhamir ibn Ali ibn Muhammad. Unu mwana wa shuo Ngoju. Javokana FC Djo ini club isymboliseo iwo Ngoju. Ni synonyme ya Dhamir. Mana club yabaki harimwa mitsenga ha jarada ya troisième division. Lera sabiki processus en 2009. Aka msaidizi. Wakati erenga officiellement en 2015, iheya pour la première fois l'histoire en première division. Voilà, bravo, Monsieur Dhamir ibn Ali ibn Muhammad. Su rendre hommage, vina ifuraha waitia harimwa omuji wa Ngoju. Habeshelea, ije ibaki wa Komori, wakati kama itsongesa omwanyahe, le grand patron Nadas, ama Maître Anas, wontsi washa sabiki. Wachitoa fidia, wahimiliya Dhamir. Iremwa baina baina. Na ilera zini club ini, inavo hakika président wa masupporters, président wa supporters, mwanyatru Fayadha Anfudin. Fayadha Anfudin kao, unu mwana Mkomori, Mdzuwani, Mwongoju be wa yenshi Mayotte. Ajitoa fidia, hausaidia Dhamir, aja atendea raisi wa masupporters. Nyangu hairenga club ruono juhudi nyengi ya usaidia upande wa lichama la FC Djo. Wavwa alama kama le club kama isi représente Nyumakele, le seul club en première division à Nyumakele, miezi 22. Wavwo na minne na karti ya liwara, ritiera mamushitsula ya mirini ule. Watukufu, lo de bavu, lo bavu, sasa na kalala tsana na intini, ni Mwali. Wa Mwali tsampula ni hama. Besi la gwa géographiquement parlant. Wa ala kulli hali watukufu, mpira le rasini, upulwa kumeni, udungu na le numéro 15. Ahentsi arebu. Ama boli rythme ya première mi-temps yakana Komorozini. Ibuzu. Ama tulwa na Paul Pogba. Al Festival ma Paul Paul. Paul Al Festival. Le phénomène Paul a failli centrer la balle. Joué bien, bien joué, Paul. Ama voilà, mwenye warenge zitongo vwa, mais le doyen Mshinda a changé, atia le numéro 15, ili, mana, labda, vanduka que la fête. Beto para wasani, Paul aja imi milieu sentinelle. Ani a défensivement wakati kao, namna wahima risosubutu risabiki, warongoa amba wahimi muhimilio wa 4-2-1, 4-2-3-1. Mana kumtumaini agogo kwa attaque tu weke. Il est premier rideau wabaki, deuxième rideau, le même milieu défensif. Ama ijeke Mati, Tina, na Thierry, na Kika, wajotie kala ka mshumar, ile na agogo, wake en 3, wabo iska 4, 2, le milieu défensif, 3, wake manager, c'est-à-dire wa jouer le rôle de la baguette, ile rumono kwata, bele kwata na uvande wa hakika, iki, ambalilia iki, toujours ambalilia kwata, ta boli ko makatia. Harimwa zi rencontre pia zoma, hakika, FC Djo wasipara, ne handa ika de Coupe des Comores, ne ibaki 1 partout, te ija harumwa tir au but, de Komoro zinu watolwa. Harumwa championnat, match retour, match aller et retour, wa toujours wa mshindri, hakika Komoro zinu. Agogoda kati ya coup franc, ya umaridza kabisa i Komoro zinu, a ungoni. Wala kulli hali, ya beshelea, i match ini singia harumwa mivimo, wani si vimo, za hukamba wantru wajue, e championnat vwashuara kavushuara, watukufu wa Komoro, wana sina mbili, Warabu na Mafrika, waninya wandzani, mushahiduna alkiram, imma Komoro zinu 1, FC Djo 1. Deuxième mi-temps, Comores Magazine, septième édition en Comores. Amama microphone Abdallah Humadi. Ama halati hufaliki le camp. Haya harumwa ila kuri ya FC Djo. Ala Djuma Kao, le numéro 15. Na vande wa hakika wana wa Papa Said Al Junior. Raoul Nguignon. Nzonzi. Kwata. Kwata bahatishiwa. Ule laka de Comores, carton. Laka makapiteni maili washikishana, watukufu mushahiduna alkiram. Laka wawosona Kwata. Olia kamba aendre pivot. Aja asirege ahirenga. Afanye mfano wa score ibaki 1 partout wa Comores. Wa Comores 1 partout. I match ibaki en majuscule, yaani les deux clubs, club la Zenye Samba, wafanya recrutement, musijua mana, ule Badzia ununulwa, isi club pia zene za kono mnunua. Waye, hakika, atwayu, atwa 4 millions mbayo direct. Mana kutsa 4 millions be. Remo, le chama la FC Djo lendre, lilawa pwatupu. Style Nouvelle waendre, walawa pwatupu. FCO waendre, walawa pwatupu. Ngazi waendre, walawa pwatupu. Hakika Lotar na Atwayu waendre 4 millions yasibilwa asinyi. Wamwa ala kulli hali, wamtsironga tuma blague. Yeto ya sérieux, watukufu, agogo, ati réservé, agogo. Halati. Boli baki na contact. Boli na contact. Boli na contact, watukufu. Et puis, brasona mara Coupe du Monde, wala wasiwani yede tini. Shibalo sha Coca au sha Fanta. Watukufu wa Komoro, agogo fil ardhi, watukufu wa Komoro na Silamili. Warabu na Mafrika, wananya wandzani. Nini? Arenge na carton. Agogo carton. Na waida shukar mwa ardhi ya Mungu. Agogo aremwa carton. Watukufu wa Komoro, wana Silamili, Warabu na Mafrika, wananya wandzani. Mushahiduna alkiram, score ibaki 1 partout Komoro zina Domoni. Olo muji wa mdza arenga Istiklal almarhum Ahmad Abdallah Abdurrahman. Nana, les enfants de Dhamir ibn Ali ibn Muhammad. Ala Djuma Kao, score 1 partout. Ama première mi-temps, toujours Komoro zinu wakadanga dzoni wakadomine. Deuxième mi-temps, zibaki harumwa pourcentage 50-50. Imma mushahiduna alkiram, agogo fil ardhi. Les enfants de Papa Seidal Junior Abtoyou, les grands stratèges. Harumwa ivandre wa timing, c'est bien. Bon timing, vina chama la Komoro zinu. Et puis, soinshi wana dosage wa kiasi. Ovande wa yakika contrôle, pasi, wakama mwansoni, latia, be waelewa amba lazima wanu wake marugiro, warumie baro baro tu, warisidze mana dia tsonge sa leo agogo tu lafanya faute de bêtise ale mana mwansoni, aremwa, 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 wavo msimjua mana défense ya chama la Komoro zinu kakana ubishi, waronga mahakika, on joue, ça passe ou ça casse. Ah oui, ama wavo lazima na wata arumie utoto, ile Anatole Kofu abadil nsoma. Wala kulli hali watukufu, ibaki 1 ha 1, wana wa Dhamir Buna Ali, wala. Wana wa Dhamir ibn Ali ibn Muhammad, mushahiduna al-kiram, wabaki moja, les enfants de Papa Saïda Al-Komorozine, moja, voilà, Pogba andisa ivo, atia, kwata, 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 pa, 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 kwata, srotsa mabi, vraiment bizarre. Kwata arotso bi wa mama, wallahi takwangu na tsoltia. Aja arotso la vile amba karisija tande. Kwata. Pourquoi kwata? Qu'est-ce qui se passe? Ah là là là. Tsimwambia namba Batia ule afanya accident ya moto. Vaika kala sibala teza be. Hauka mana li tumba la boli la heleheya. Carton accumulé. Vale boli ija harimwa hala tizamani la mali watukufu mushahiduna al-kiram. Wasibuda telefoni wa kuzurungu wa mtu. Watukufu wa Komoro ya sinamili. Warabuni na Mafrika, wananya wandzani. 10 contre 11. 10 contre 11. 10 contre 11, voie rouge, ile hakika Kurzawa peut-être. Bravo, a gâché match. A gâché i match. Mana akatune. Akatune terrain wale. Wa oli appelé lo korongo ange. I match la la wa babo, i latéral gauche. Ibuwa, il faut wa pare attaque au milieu. Bavo lazimwani ashuka jo balilie. Imma bavo Nawal, imma ende latéral ju. Automatiquement, Paul Pogba aende harumwa axe. Ile wabalilie hémorragie, walindilie imma waende harumwa zila sibara au, mana Abtwayu c'est un grand stratège. Papa Saïd Al Junior, Abtwayu le meilleur coach, best of the best, le meilleur des meilleurs. Shingereza nalo. Watukufu, best of, voilà, best of the best, le meilleur de of meilleur, voilà. Ah, merci fundi wangu Zubair Asadillah. Watukufu mushahiduna al-kiram, score 0-1 partout. Baina les deux formations, wananyangu Comores, Comores Magazine, septième édition Comores. Imma isudimilwa mushahiduna al-kiram. Isudimilwa watukufu wa Komoro na sinambili Warabu na Mafrika. Bavo Kurzawa alawa. Na ule Badia peut-être mkina tunuka tena. Imma iwaniwa baina wa baina. Wakati kao urisona deuxième mi-temps. Voilà, Komorozine warumile stratégie, wadungu na wana wa doyen, ule hakika uvande wa coach Shinda, kashinda, warumie état d'esprit, bavo fidjole litsongesa wavungwidzi wa terrain, bavo hakika i boli jo ya difficile, lazima Agogo ashuke, Paul Pogba aende harumwa axe, au auwe latéral moja naye problème, Chaya fixe, Raoul ateze, apule Yamin Badia, Badia afanya tentative ya vili tena, areme, imma corner, watukufu wa Komoro, wana sinambili, Warabu na Mafrika, waninya wandzani, mushahiduna al-kiram, corner Badia, l'international i Jumhur, ateze na capitaine la CA des Comores, itula utulivu na uvande wa hakika, Loka dégager la balle, intuwa na ti, ule amba kata, Tina, Akoko, voilà, arsona ivo, oh, voilà, wa essayer quand même, wa combiner, afanya remise, upule Yamin, be Agogo quand même, umahono, bisiele wamba, neka continuer, alira kama jana, bavo Kosafa, de yahe, atenda, bino kana dugushia, I love you, bala he, ala kulli hal. Watukufu waninya wandzani, coup franc sublime. Inna libakia la vili wa Komoro. Mushahidina al-kiram. Imma iremwa mremeyo. Donji. Nawa, l'ancien wa Shirazienne. Tina. Kwata, kwata, wana ntongo hetsa watsakiri vasane magaya shikumvuli. Ama hakimu arimi ndumara. Watukufu wa Komoro ya silambili, Warabu na Mafrika, wananya wandzani, mushahiduna alkaram, score 1 partout. Score 1 partout. Namna ihaliya Président Vamir Ibnu Ali Ibnu Muhammad, uka raisi wa lishama la FC Djo, akaelewa amba recrutement asifanya, iklobu kaitsoka mndru wa machinayi, aitiye hilalini, aitaabishe, aitiliye hamu na hamia, mana mwaha jana tu, ndo ya kamanke, vupara mndru afanye la rôle de la pioche comme Paul Pogba, aja, lazima nupara ma orateur, wantru wema watotezao wake, wapercute pa, wana agitation, na lele, waja waparwana, mais Carson na itafauti tsile, ya kolindiliwa, ya valeur ya 20 millions, ama le numéro 15 a dégagé la balle. Badia, l'international Badia. Score. Thierry. Kwata. Pweke. Nzonzi. Centrage. Itolwa ha namna ndjema. Iboli irenge vo surwa nyumeni vo zi Agogo. Agogo fil kurwa. Chai. Chai a passé. Ama touche. Watukufu wa Komoro, score 1 partout. 1 partout baina Komorozine, première division, nana lishama la FC Djo, première division. Yani mashindzi maili tsena ma hakika ya sawa, uvanema kukwiyani, wa ala kulli hal, blanc et jaune. Watukufu wa Komoro na silamili, Warabu na Mafrika, wananya wandzani, presque deuxième mi-temps ya magaya shikomvuli wa Komoro. Ya magaya shikomvuli wa Komoro, ituzwa. Eveha, isukumilwa ha namna. Dégagement, la KD Comores. Ah, bolini leo ibaki na contact. Ibaki na contact wa Komoro. Lisona namna ikao wana wa FC Djo, état d'esprit wala wadangatsoni kabisa, olio kama wadjiconcentré, wateze mpira. C'est pas la fin du monde. 1 partout quand même. Warema carton rouge ya mwando, alama ya hukamba, voilà, mshinda doyen asimwira Thierry, jomlagulie. Mana vubaki, hakika hazi lazima nifanyiwe. C'est vrai karijua ma ini tsoka derby 100%. Mais pour moi, kalima lotsorno ngonya masubihi mana sielewa ma abtwahi wapanga wana wajoteze boli. Mais c'est pas la fin, une des troisième guerre mondiale, pourquoi? Idhan, wa ala kulli hali, risona kila wakati washikishana watukufu. Ule Lizarozu Jaula ashongia watukufu. Simwamena mamabi ya rotsa, mabi madzito na capitaine. Na capitaine ule Loka. Loka. Attention à l'arbitre, atwe mihono, nsirili ya ule mwana wa Shiwani, atotwa carton, amsiki, amwambia, woje wadhifa wa Shadhuli, ewa. Woje wa Rifai, ewa. Woje wa Atul Kursi, ewa. Ile dictée ndzito swafu ide oral, katoka kufanya ibaki. Voilà, atie mihono, labda simwambia mana tsa, au moins justifier vina ale, zitendo sha ijiri msimo malaka, il était parmi, simwambia no, c'est automatique carton jaune. Carton jaune. Wabo arbitre de touche la la kuwa, amwambia amba, amwandzele seze zuntu. Na vale wantu kazi, kawaji nahau, kazi soma sharabu, kasharebulwa. Voka mubtada na khabar, voka ismu majrur lalo. Mubtada na khabar, groupe de mots. Toujours dhumu, dalo. Ismu majrur toujours yo ka kasiri. Wavo veka ila, ala, bakala, ruba, utsote dhumu yo foti. Oh, voilà, Thierry aslawa mana Lizarazu ajongia, mana ule secteur offensif. Weka ka offensif. Thierry kaka offensif. Vavo ajo mtia ule ancien wa le shama la uvande wahe hakika Akasima Kongaza Fete. Vavo le Djaula Lizarazu, ajo mtia aende offensif. Anda offense, atie fidjo, ile agogo atipare, tile goli asiki. Goli asiki, watukufu wa Komoro na sina mbili, Warabu na Afrika, wananya wandzani, ibaki 1 partout. Badzia angia l'international. Vraiment, mshinda vwa hazi nyengi ya ufanya. Mana ruone Gombesa, bravo Gombesa. Gombesa, premier match, deuxième match, wajua kama l'équipe yao. Dalo, match la da swafi. Ama Komorozini quand même en place kwata ne kadala tsateze na jondo kwatsere ndo mahonu. Ima watukufu Raoul. Tina. Eti. Ti kavasa appel de balle. Ah voilà, Nzozi, la CAN des Comores, l'accélération, tout est possible ce soir. Score 1 partout. Baina, allez, Abdourazak. Abdourazak, une machine, ambao, ule Farouk, Van Dijk. Et voilà, attention, l'international. Iki. Ipule yamini wa shimal, 10 contre 11. Watukufu wa Komoro wana sina mbili, Warabu na Afrika, wananya wandzani. 10 contre 11. Lizarazu. Asiji réservé. Mari kwa kaswala alfajiri. Mtu aswala alfajiri kari. Ama. Éducation nywa. Van Dijk. Van Dijk. Van Dijk. Raoul. Nzunzi. Yani, hakika mshinda lazima afanye match aone, mana vale football ya djuma kayo tambu ya kantini. Ikamba de huzilidze bolu hari, vo i distribuer kumeni potoni. Avo wateze bolu tawala wa waheya, waende Ngazidjani, ibe ntrongo yaka ika souci ya hari. Donc Thierry, il est là. Spécialité hari. Donc lazima ni Thierry ake hari, afanye i animation baina Kwata, Tina na Akoko. Avo lera ijo kama aka baridi, labda elewa mazo mtia Lizarazu na waye attaquant. Ile, basi mazo te sa Lizarazu de deni, vavo Tina, aja labda ajo regea. Na ahiregea, devani vide ya parwana, le shama la Komorozini wa ajuster à chaque fois. Watukufu, Badzia a frappé la balle. Agogo ashuku ivo. Agogo ashuku, watukufu, score 1 partout baina mashama yo maili. Le Van Dijk Farouk. Ituzwa usoni. Itola shitswa toujours le shama la Komorozini wa timu. Djuma kao wavungwa 10 contre 11. Be lazima neka djuma kao wata dudu. Komorozini wa darwa ntrongo yo. Safi. Il fallait warumie rôle ya Thierry akanayo. Be coach aona basi mtowa pourquoi? Bon, yo problème ya coaching. Mana à chaque alternance, il est ngolo mashikundi shikwindi, shikomoro. Yani nsona toujours Komorozini wa en place. Wanaka warumilia passe 38 mètres wa en place. Au petit paquet wasuwa marqué. Idhan, voilà spécialité ya Abdouyou. L'essentiel, voilà. Tina. Tina. Raoul. Ole Badzia. Itolwa na petit katikao Paul Pogba, towa touche. Watukufu, score ibaki partout baina mashama yo maili wa Komoro. Ya makaya ya shuku mvuli. Score 1 partout wa Komoro. Amarsona wana wa Komorozini vwa mwana ya shikari mwe ardhi ya Mungu. Ule Farouk Van Dijk le wadihi tavu mgia udu matsoni. Unu mwana angadza udomoni, be mwana washi, aka Olympique, quartier Mtsamudu la Ansumashiwe, au Tsaviro. Watukufu wa Komoro na sina mbili, Warabu na Mafrika, wananya wandzani, angia udu. Ule de Abdurazaku, de Abdurazaku, oui, oui, de Abdurazaku, watukufu. Angia udu, ala kulli hal. Badzia l'international, premier ballon, yaire makamwe ngweni, kayangia be arisidza, oriono, Ule hakika Twaibu joueur, majoueur atiyawo harimwa Komoro zini, kila tulwao kasimwi. Yaani lipwenzi la Komoro zini lisibaki. Mana changement zifanyao le grand stratège Abtwahiu ya positif par rapport na doyen Mshinda, changement zahe quand même rasaka si positif. Imma le numéro 11, avant le petit homme de Razak. Mana Razak, le dzina la Mwezi Mngu katura mwira Razak. Le dhambi lazima ritie Abdu Razak. Mrumwa wa Allah, rongola, mana dzina Mwezi Mngu, Ar-Razak, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Amwahiraka dzina la Mwezi Mngu lazima nifuke mari wami, Abdallah, mrumwa mvungufu wa Mwezi Mngu, c'est bon. Van Dijk. Lizarazu. Capitaine, capitaine la CA des Comores. Van Dijk, l'international Batia. Contre-attaque, wala risona 38 mètres. Wari franchement, namngale Komoro zilo badilishe, wasteza mnundra, nkuti fi amanillahi wa rasul, hadhihi, wassalam, zentsavuho. Les enfants de Damir moja. Komoro zini moja. Idangadzo lisa wa Komoro. Ijengia harimwa ze las bara wa Komoro. Las bara wa Komoro. Watukufu wa Komoro, jengia harimwa ze las bara. Jengia harimwa ze las bara wa Komoro. Omvande wahe hakika Komoro zini moja, Olympique yahe hakika. Inamna ihali ya dangadzo rimwembe maskori baki partout baina les deux formations. Lishengia libakia lahe zi las bara. Ruono Komoro zini wanyesa. Les enfants de Dhamir ibn Ali ibn Muhammad wanyesa utaalam. Bidi halo 0 kwa 0 baina blanc. Les enfants de Dhamir ala chuma kao. Vavo Mshinda, le doyen, vwa hazi nyingi ya hufanya. Hazi nyingi ya hufanya ili ashinde atie kala kamshumari do hari. Mana rumono agogo vwa ndrisa, akandrisa naso, be arisitiwa na pwekena. Nule hakika iki wamtia fijo, achi réserve. Watukufu wa Komoro, wana silambili, Warabu na Mafrika, wanenya wandzani, Komoro zini wasawa. Risenda direct harimwa zi las bara. Las bara au labda prolongation. Las bara direct penalty, harimwa zi tirs au but. Mana boli ya moto zo terrain vale mdarongo penalty. Mais dès que yala hors ya dangadzo ya 90 minutes mtrongowa. Arsona discussion, c'est la discussion lelo Valentini. Baina arsona malbitri was discuter na wasawa de vwanu vahurema zi las bara. Tir au but. Tir au but ni wakati kama na kawaida temps ikomo. Vavo ntwenda tir au but. Mais wakati ritozao cours, ntrongo penalty. Vale ma animateur, pas forcément que ma animateur, paka ujue strongo. Dalo directeur Zuber. Donc, lizongo zila lazima ndi jouer. مشاهدونا الكرام. مشاهدونا الكرام، tir au but. Tir au but. Uvande wa jaune, Komoro zini. Et puis verte, blanc et vert. Les Chama, les enfants de Dhamir ibn Ali ibn Muhammad, voilà. Attention, les spécialistes, ou les César. Oui, moda wasika penalty. Toujours club ini, yo parana halini, yo la kam halini, habeshelea harumwa Coupe de Comores. Yakojo qualifié le Chama la FC Djo, lende en huitième, en quart de finale, wakasikana na Komoro zini. Kawaida, harimwa ishiwandza sha hule Umwani, sianu waparana ndrongo uyoyo. Les retrouvailles, l'heure de la revanche a sonné. Ah, Komoro zini wakojo adive beka yakiri. Et comment? مشاهدينا الكرام, score ibaki partout. Mashallah. Imma Lasbara rizodunga ana kwa ana. Watukufu wa Komoro, nasi rambili Allah Allah. TOB, ezi Lasbara, riono César. César, ndo handra asikao, wo nde wa Djuma kao. Ama izumu yatru kaisikiri yadja wema, upvande wa Sima Sport. Watukufu wa Komoro, nasi rambili. Warabu na Mafrika wananya wandzani. مشاهدونا الكرام، Komoro zina, Badzia l'international. Badzia l'international, ndo waremao. Yidi Komoro zina, premier match. Joueur ine joueur la nunulwa hali harimwa i compétition za Komoro. Ine joueur la para direct pesa mnofu ya 4 millions. Le tararonga masisto, si blague, bon, est-ce que bala sababu watu sérieux. Idhan, attention Badzia. Ah, César, le spécialiste César. Amwili ya Badzia, tsamwili bu. Ima, attention Badzia. Goal! Amwili bu, amrumili wa bana wasia. Amba mengo. Na ili ne hakika Zubera Maizi. Okantsi makazini. مشاهدونا الكرام. Ima Komoro zinu wareme ya mwando watia Badzia. Attention, majeri maili wa hodari. Wanola warba bavu dzima, moja Basmini, moja Mpatse. Akoko. Mwana wa Dhamiri ibn Ali ibn Muhammad. Walai, ine match ya mwando, président wa masupporters ya FC Djo, Fayadh Anfoudine kao depuis Mayotte. Agogo. FC Djo, ndo jeremao, Komoro zinu wareme anda ingia. Goal! Goal! Hadafu 1-1. Madjuma kao wa Komoro zinu. Attention, wore matiro bindu zuriwo. Iki. Iki. Iki ya jorema watukufu, vane wa Komoro zinu. Agogo areme. Yani, Agogo areme atia. Vane wa Djudja, ule tronga Badzia areme atia. 1 ha 1. مشاهدونا الكرام. Iki. Ikram. Ilawa. Raté. Raté. Ikram raté. Watukufu wananya wandzani. مشاهدونا الكرام. Kwata. Komoro zini, wareme 2, warote 1. Sineka kwata, buté, vavo différence, ijo parwana. Neka, de kinyume, vavo jo kabeya kwa beya. Ama Komoro zini, wareme 2, wartia 1, warote 1. FC Djo wajorema ya vili ya wa Komoro. Ule capitaine kwata. Jamais raté un penalty depuis l'histoire ya ulimwengu wa footballistique. Ima kwata. Ode mtaro tsaya mabi mengi la harumwa dangato. Siwana vingi club harumwa tirobi. Kwata. Kwa goal! Lepanga ahentsiwa odome, aende en circle. FC Djo. Attention, le numéro 2. Jassim. Le numéro 2, Jassim. Walchama la Komorozine. Troisième tir au but ya Komorozine. César, FC Djo. مشاهدينا الكرام، Jassim anyama anyongoha, ayangalia. Voilà, apvwa pantaru ya Cristiano Ronaldo. Attention, goal! Un tir au but extraordinaire. C'est joli ça. Komoro zini. Komoro zini. Komoro zini. Wareme ntraru. Wareme ntraru. Warotsoni moja. Paul Pogba, ancien wa Komoro zini. Attention. Ancien wa Komoro zini. Ashirima tir au but ya raru ya FC Djo. مشاهدينا الكرام. Ancien wa Komoro zini. Tir au but, FC Djo wareme mbili, watia mbili. Komoro zini wareme ntraru, warotse moja. FC Djo washirima ya raru yao. FC Djo washirima ya raru yao. Goal, goal! FC Djo wareme ntraru. Zo ntraru zingia. Komoro zini wareme ntraru, warotse moja. Van Dijk, Farouk. Van Dijk, Farouk. Van Dijk, Farouk. Van Dijk, Farouk, watukufu waninyi wandzani. Vraiment, 3-3. Komoro zini warotse moja. Vraiment, 3-3. Van Dijk. Ah, deuxième penalty raté, César. Toujours. Komoro zini wautambishiwa kabisa. Harimwa zila sibara waiparana na FC Djo. مشاهدينا الكرام. Watukufu wa Komoro wana sinamili. Warabu na Mafrika, waninyi wandzani. Komoro zini wareme nne, warotso mbili. FC Djo wareme ntraru, watia zo ntraru. Voilà. La tir au but de, yaani la balle de match. Goal ! C'est officiel, FC Djo qualifié. C'est officiel, FC Djo qualifié وعلى كل حال. مشاهدينا الكرام، أيها السادة والسادات، وعلى كل حال، hakika Comores Magazine, 7e édition, Komoro zini, hakika warotso mbili, ama FC Djo wareme nne, watia zo nne وعلى كل حال. Watukufu wa Komoro, wana sinamili, première victoire ya doyen Mshinda, première victoire watukufu. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وعفوا منكم وجزاكم الله خيرا.